No, moj, to moj i mo swoje prawa. Ôsprawiōł mi stary Alojz Bregula, jak to kejsik we moju nachtigle klōnckali za ôknym, a ôn miyszkoł kole Ligi, kole tyj Doliny Gōrnika, ale ôd Maciejkowic. Hica ci była festelno bez cołki dziyń, flider wōnioł za ôknym, ôby cołki fynsterbret parfinym ftoś ich popyrskoł, a ôn ci ze swojōm starōm kładōm sie do prycha, bo to już było dobrze na ôdwieczerz. Ôn kej ino lygnōł, już mu sie ślypia zawiyrali, już mu ślypia klapali, a jego staro krynci sie, zwyrto, fajto sie w lewo, w prawo, wylazuje na poszpa, wlazuje rajn pod pierzynã, ciyngiym tam a nazōd i blank ci niy poradzi nynać. Ôrŏz styrpie tego swojigo chopa, tego Alojza i po cichuśku godo ku niymu: „Lojzik, Lojzik, a suchosz ty mie?” „Suchōm, suchōm, ale chciołbych już spać”, pado Bregula i ôbroco sie na drugo zajta, wyprykolił. „Lojzik, Lojzik, a rzeknij ty mi ino, zdrodziłeś ty mie kedy, abo niy?” „Cicho być, hejdla, a że cicho, co cie dzisiej siokło? Pytlujesz i pytlujesz, a mie blank niy dało spać.” „No ale, Lojzik, takej sie dupōm ku mie zwyrtnōł, ani mie niy pochajosz, kusika niy dosz, to chociaż rzeknij, zdradziłeś ty mie, abo niy?” „Jezderkusie, ale ty poradzisz kwiōncyć, ale ty poradzisz być zmierzły, a kej ci powia, dosz ty mi już yntlich spokōj?” „Dōm ci, Lojziku, dōm, ino mi rzeknij, eliś mie chociaż rŏz zdradziōł?” „No, możno to było rŏz, ale wiysz, tam we sanatorium, no, zdrodziōłech cie rŏz, ale na zicher ino rŏz i pierōnym downo tymu nazŏd, styknie?” „A hejdla, jak ci sie niy ôdwinie, jak ci go niy prasknie bez pysk, dziś go ôchyntola pierōńskigo rŏz i prask go tuplowanie we fresa.” „Hejdla, hejdla, co cie siokło, co we cia za dziosek wlŏz?” „A nu, Lojzik, niy przidałoby ci sie to terŏzki, tyn jedyn, jedyny rŏz?” Ojgyn z Pniokōw.